Es casu, net gribēju, nu. Nebūtīgi. Mne pat balda še. Saik saudzies an online, da? Online nu būdē. Labā tavo iškē patēj. Online, YouTube ar ko kātā has lalu. Vēdēr im vācu diko šurū gēs nam kēt, tad jām šurū kti istam dobit, ači es ovit. Mūžā gīti, pat dīti. Kā dinamā kīm vēdīk dī? Mare ka to rakho chau ravatana ne avo das ikme na ne avo das ikme na vaira avo tera mai ke mudam ne ai sab ko yu garo kya lu di del lakho kya lu do me ba ai mo sta onu E mamá to que sa ose esta nyanu to go biha ma ne kar ne ni marne ya to lo go ne kya era mo gora ma kala a ver jo sa ya sheli ho ni ya bagare ho hayu a chok ya ho Si Pit kasuni. Shwa. Izvolta. Himo poshikya. Himo poshchim kotna zariya. Ya kyari. Himo bizad dele. Him no hala. Era haya hayu ju krashya besilo. Hay sai krido. Himo biratish. Ya. Ya hay kamal ta kota. Ore kamal ta. Badina ge ki chat yu hare ho. Ha se hare ta wan kisa. Epa, yo, charo, algo que ambos. Ay, si la data, ¿sabes? ¿Cómo lo hacen? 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 ¿Cómo Nobetami, nobetami. Muhammad ati harci. Tu help kat la bata. Khalik ish bawo mo. Sham shuru diyam shuru. Oza sham shuru diyam. Oza. Sham Ay babu si ay bibi ne ahet la kan ya di kori ne di pak sen sen ta ya kya re cho bi se ya shadin di di zumat ki zai ya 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 ya